çıkmamış. Yok kimi bu? Anahtar özme özü. Selam dostlar. Selam dostlar. Vadimde turganda kelinçegim men janar ne? Qayqarım. Nağam ba? Kameram otur. Aa, ben ketip qoyalım. Men otur. Kettik. Men zirenim nashar, qorqa qoymay chan desen. Не ол? Пепсидің қала дейлінің ол? Көрдісі ма ғана? Я көрді. Әсіп қорқпайсыңыз ғой? Пасығыз әйттірі. Бізде сонда ойын қорқынышты ойын деген фонарегімізді жағып алайық. Біздің қалма? Жоқ. Ой біле, ана есі қалайша мен да? О, ойыншық. Өй? Ойыншық. Ойыншықта да болдық. Ne kadar kurdun onu? Yine. Nasıl? Tuyaktır mı? Tuyak. Ya ya kurdun kurdun. Taptı bassan hiç dengiz yok. Ne işte ne jellerde polklerde bir denge bol gerek. Ana yine olsun şakında atayım ben. Ama lana şakında atayım ama işte. Sen oynayıp durganın mı? Ana zılzı batır kurdun mu? Ya. Açın soğan asına karayık de. Jüreğim var. Привет, деді. Басқа жерден шықты. Жан, метродан шықты қайттан. Бұл келетір көрінді. Келмейді. Ой, фонарь көшіп қалды. Ой, артымызда шықты. Ала ол кетип биз ойынды. Менен. Дөрө жакындап кетир. Жан. Чемодан тастап кетип ал. Ой, аки. Тыста жагыр. Күн. Манекен жарашы. Да. Твой май. Не шитер манекендер тұрады. Не я кеңіңіз? Танан бұзу керек бізге. Нан бұзу үшін бізге инструмент керек. Саламатсы инструмент бар ма қалталарыңызда? Бас жоқ. Кең көрмейді. Нужно найти чем-то открыть. Не керек? Анда не керек? Темірді қысып, темірді қырқатын қайша. Сынын ғой, сондай көрсең айт, мен қазір қасаны өтіп кету мүмкін алар. Темірді қысатын қайша деген не ол? Темірді кесетін қайша сен үшін. Қорқып отырсың ба? Ішім ауырып кетті ғой, сен қатты қорқып жүрсің ғой. Шықпесе ба? Ей, жоқ, ондай емес. Қолтықтарың қалыш, құстап наларың ше? Қолтықтар не сені, қырайым ба? Мен әлі айқайлаған жоқпын. О, инструмент таптым. Нужно найти верный ключ. О, кілт. Е, біреу. Не болды? А, ана қолдарында кілттері бар. Соның дұрыс кілтін табу керек бізге. Ана дұрыс емес болды, е, короче, деген сияқты. Е, міне, бір кілт таптық.
Güzel. Aa, bu emes. Biz qazı öləyimiz, dürüst tapmasaq. Ala vermişsən indi? Endi. Ani bu ilkdən aldıq, nə oldu endi? Ne oynayış? Oynayış mı? Ya. Ne? Пожалуйста. Мен сияқты чорт болмай ойнау керек. Ой, я кейбол. Инструмент тауып ал дейсін ба маған? Иә. Эй, қол. Жоқ, бірінші жаңа қызыл чемодан тауып ал. А, ол қайда жүрсің, бергені? Ондықтарын астында еді. Ол жақта емес, артта бар. Тап-тап, нені істей? Жақында. Деп нешін? Иә, мышқыны бас. Аха. Енді кілтті тап жаңағылардың арасынан. Жа, ол дұрыс емес кілттер болды, соны байла. Анау турадағы манекенге бар, ең турасындағы манекен. А, ең турадағы манекенге бар, соның қолында бір кілт тұру керек. Дұрыс айсын, отырсың ғой. Қалай тұрады? Қытырылды бас, контролды бас. Шифттің астында. Намақ? Иә. Yeah. А, молодец. Бас ал соны. Берсейші? Сен алсай, ол беріп тұр ғой саған. Қалай алады? Ой, мынауың жақында да кілтке бар, тоқта. Кілтке мишкінің ортасына апар. А, сол кезде аласың, жәйт. Ал. А, ол емес болып шықты. Ей, мен қорқады екен. Ей, бер. Тұрсап таңда, асықпа, мен жаңа таңдаған кілттерім ол. Тоқта, қолдарына қара басқа манекендердің. Е, сол не тұрған, ал. Кілт қой тұрған. Алып көр. Аха, өлдің, сауап. Әкелмей ойнай. Шама, ана жерде отқан жаман екен, е? Ана жерде отқан жаман. Қасында отқан жаман. Кейін, ал, шошып кете бермей ол адам. Ну, үшін алардың қолында шо. Ей? Мәне свет жаман ше. Хей, зүбір зүбір зүбір. Кетті. Не деген жұйтына ойын? А, ну келе тұр артынан. Өй, қаққа қашам? Тура қашай. Құмаш қалай қашасың тура? Өт көтей, өт көтей, өт көтей. Секір, секір, секір. Аш, аш, кеттік. Ой, аш дес. Басқа жерден. Не болды, жаңа қашып кеттік қой біз. А, басқа жерден шықтық қой айттан. Мынау ойыншы, білмеймін, түсіндіксіз, мен түсініп жатқан жоқ. Біреу түсіп келе жатыр азу. Оп, оп. Біреу түсіп келе жатыр? Біреу түсіп келе жатыр, анаң қара. Құмаш. Қараса е, дұрыс ау азу. Ой, куколалар жоқ енді қолында. Қорықтым кішкене. Ерекекпіз дейсің ба? Ой, саламатсыз ба? Үзер. Ой? Қандай күшті метро. Деп бұтшын шығарады қазір. Ай. Кейін ал, клоун ебучий. Эй. Ойбай. Жаңа клоун ғой. Эй, мына бірдеңе қозғалып жатыр. Клоун ғой. Эй, Джокер. Ой. Басқа. Басым ауырып бітті мына ойыннан бар ғой. Ама осы пышақты алармыз. О. Привет. Ай. Бізді ұрайын деп артынан қуып келе жатыр ма? Не артынан кетір? Пышақтан өлтіріп сияқтан бізді ұрады қазір. Жоқ, өтіп кету керек қой. Жай келе жатыр. Мына клоунды өлтіреміз бе әлі? Барып көрейін ба? Қорықпай. Давай. Саған сенемін азу. Қазір. Ой, әке. Мына жерден қосатын шығар может. А. Таптым. О. О, о, о. О, басым сеткен көрдің ба?
Küyüm kanday küştü. Hey hey. Bir de ana onu kesip kurtardım da kolum gülü atırken. Şöyle dedim ben. Короче, мен түсіндім, тез-тез онда көріп. Пышақ. Пышақты алдық. Оп. Пшу. Бергеше, уақыт жоқ. Сай, артынан кеш. Бергел, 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 бергел. Бергел, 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 бергел. Сай, нопты. Ой. Ана, ұрады ғой. Ұрмайды, ұрмайды. Бол түйтін, найбайт етіп өтеміз. Келеді, ана. Көтерілі ма чыр? Көтерілі мүмкін, сондықтан абайлап аптықпай. Но кетпей ме қарай? Сені қарап тұр ол, жүрмей ма деп походу. Но не тұрып тұр орында? Ай, ай, ай. Қаш, қаш, қаш. Қаша алмаймын мен. О, тұрпыз, келеді. Аны көрдім қашып. Ай, артына келді. Давай, давай, давай. Давай, давай. Қаш, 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 қаш. Алдық. Ана кетіп қалмасын. Ана отыр. Ай, ана кетіп қалмыш. Жоқ, келмейді. Ана аяқта жүр, өзіме өзі. Достар, мінекей сіздермен бірге болған менің келіншегім. Атың кім? Мағрипа. Мағрипа. Достар, каналға тіркеліп кетейік, менің ролигімді көріп отқан достарымның көбісі мен каналыма тіркелмей сырттан патихария көріп жүрген достар екен. Сондықтан да тіркеліңіз, мотивация беріңіз, бізбен бірге болыңыз. Мен оқырмандарым жақсы сіздерге барлығын түсіндіретін болады, чопа-чом. Ең үздік комментарийіне видеоның қай жеріне шығарамыз? Астына. Астына. Аяғына шығарасың. Соңына шығаратын ғой мен арасында. Так, біз бұйырса ертең көшеміз, е? Иә. Ертең көшеміз, сол кезде жаңа баспанамызға рум тур жасайтын шығармыз. Ендеше барлығыңызға сәттілік. Мен айтам. Айтшы. Айтшы. Өзің біш, мен. Сен түсі YouTube-ты, мен. Айт. Ейден, бала шағаларыңызды қызығын көріңіздер. Барлығыңызға рахмет. Жоқ, барлығыңызға сәттілік бірінші, сосын барға рахмет соңына. Барлығыңызға сәттілік, рахмет. Дұрыс қатысып дайындала берсей. I feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gonna feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's